yan ang babayi, mantang naraman niya na ang babayi, childless, mayong aki. Sabi niya sa babayi, noong taon, igwa ka ng aalingon na aking lalaki. Bilang balos, kan sa imong karahayan buot. But sabihon, an anuman na karahayan na ginigibuta, daiyan mababayaan na daing balos gikan sa Diyos. Sa ikaduang babasahon, nahiling tamang kung gurano ang pag-welcome sa tuya ni Jesus. Sabi ni San Pablo, mantang kita mga parakasala, nagadan siya, nagadan si Kristo sa tuya. Kaya siring nagkisumaro kita sa iyang kagadanan, makakasarumang kita sa iyang pagkabuhay liwat. Kita kaiwal niya dato, ang mga Diyos, alagad huli ki Kristo, nasugpon giraran magayon na relasyones niya to sa mahal na Diyos. Welcome giraray kita nin mahal na Diyos. Sa Ebanghelyo, nahiling tama ng pag-welcome sa tuya ni Kristo ang kagurangnan. Alagad masabi kita, ano ta nagsabi siyang, kunda inindo mamutan, ansa indong, ako, labi pa sa pagkamot nindo sa indong ama asinina, de ikaw manigo sa kuya. Isinisikwal daw ni Kristo ang pamilya, dai. Isinisikwal daw ni Kristo sa tong ama asinina, dai. Kundi but sabi ni Kristo, mas paurugon ang pagkamot sa iya. Very welcoming an attitude. Paurugon ang pagkamot ni Kristo. As sinabi niya pa, mayo ni si Simon mataon ni dawa sarong basong malipot na tubig na daay mababalsan sa iyang karahayan buot. Namutan kong mga tugang, kung unwelcoming attitude na ini pinahiling sa Eskritura, sa liturya tangunyan, masalingoy kita, 23 na taon, pinag-welcome manindo ang ideya na isuhay ang sa indong komunidad bilang sarong parokya. Mantang nagtatalubo ang komunidad, day bako man sinasabi na hinaabuan kamo, kundi nagtatalubo kamo kaya isinusuhay. Dawa nga ni kadigsarit kan sa idong parokya na buhay nag-eksister. Nagpuon kamo 23 na taon ang nakaagi. Ang sa idong kura paroko kay to si Father Balang. Naging mahigos si Father Juvenci Balang. Kan tinugdas ang parokyang ini, nakahalin ako dyan sa Laporteria, si Father Britannico na sa indong kura paroko. Asin, kan enot na taon kan sa indo bilang parokya, nag-sponsor ang Laporteria Vicariate, kan Priest Assembly, na ginanap dyan sa CPC, Calabanga Polytechnic College ng Unyan, Calabanga Central, Sibisuan ng Unyan. Diyan sa Priest Assembly ka ito sa pagmukna kan sa indong parokya. Asin, naging kooperado kamo, naging mahigos, nagtabang, gayo, malatanabilog tulos-tulos, ang kumbento, idispes ang simbahan. Mahapot ka mo, ano man niya taininot ang kumbento, bago kang simbahan. Ang rason dyan iyo, nasa tuyong arsobispo sa hali sa religious community. Gusto niya na, ni Arsobispo Legazpi, na mariang kamuktakan kan padi may istaran bago maghaman kan simbahan. Kaya inenot ang pagmugibo kan kumbento asin pedispes ginibo ang simbahan. Nabilog ang simbahan asin ang kumbento, nagabotan sa idong ikaduwang kura paroko, pero naghelang
labis na yung 2 taon kaya dikit man si sayang naginibot, lipot man siyang pag-istalig di si Father Ragay. Ang naikatulong paro ko nindo si Father Dinvertino na nagserbi man sa inyong 14 na taon, naghinguwa man kung ano sa iyong mahaman. Asin ay kapat na kura paro ko si Father J. De La Rosa na naging aktibo man, naging mahigos man digdi sa inyong parokya. Asin na ni kalima si Father, si nga nito? Father Parsa. Maritalin din ng lingwan. Si Father Parsa, nadawa sa ditsadit, may gusman aktibong maray. Nagdawagan sa indong ikapanom na kura paro ko, mas mahigos, mas aktibo, ini si Father, si Sengani. O nakulingaw, nakamuki Father. Now, amigo ko ni hali sa presentasyon. Dahil ko sinabisita naman sa presentasyon, pero pag hali niya, nakaduman ako nahiling ko ang pinagayon niyang simbahan, mga naran ikinara duman sa simbahan, kaya magayon na maray ang sa iyong simbahan duman sa presentasyon. Naluma si simbahan kan aglipay duman. Now, sa laog ng 23 na taon, nahiling ang pagtalubo kan parokya, ang pagdakula kan komunidad, ang pagdagdag kan struktura digdi sa indong simba, sa indong parokya. Lalong napagayon ng simbahan, kan pinag-atake kan anay sa indong altar, naaksyonan. Asin nakapagibo ka mo ng Parish Center, nagkaigwapa ng Adoration Chapel. Ang mga asensong ini, pag-asenso sa parokya nindo, dahil mahaman kung mayo ang sa indong kooperasyon. But sabihon, ang material church na ini, ining edifisyong ini, refleksyon kan buhay na komunidad na iyo ang tunay na simbahan, ang spiritual na simbahan na kumpesto niyato mga miyembros asin opisyales kaining parokya. Nagiramdaman ko ang sarong usipon naman sa Africa. Sarong parokya na naggagadan-gadan. Inasay ng sarong hubi na padi, mantang si obispo na mo problema na. Tapos mga ina sa niyang padi, nag-sabbatical leave o nagluwas, dahil gayod nagkakuang fulfillment duman sa parokya. Sabi duman sa hubi na padi, probaran mo daw na ikang ma-assign duman sa dita komunidad. Sabi kan hubi na padi, ako ang kupuan challenge. Naglibot ang kura-paro pakaabot niya, pipira ang nagsisimba. Araw ka itong sarong barangay na namnisahan ko digdi, bako digdi. Pakatapos kan misa sabihin kong o ang nagsimba digdi, 16. Makalag-kalag ang mga tao, ay, ng 16. 16, tapi 7 kamo na yao nagsimba. But sabihin, itong parokya gadang-gadan, di kita nagsisimba, nagparalibot ang kura-paro ko, nag-imbitar, mag-aratindir na lagad, mas ginusto kan tao na mag-istambay, mag-irnuman, mag-chirismisan, garuday sa indanaan halina ang importansya kan pagsisimba. Kaya sabi kang kura-paro ko, sa Domingo, mag-atindir ka mo, makondusir kita ng funeral service. Ngalas ang tao ta, mamanggadan, makandak ng funeral service. Pag-abot talaga kang Domingo, igwaman ng kabaong dyan sa inutan. Nagmisa, funeral mass, pero Domingo, pagkatapos bindisyonan si kabaong, sabi kang kura-paro ko,
Dong awunin do ang kabaong bago ta ilubog. Nagdungaw, nagrilinya ang tao. Tagulpi ang tao nag-arabot. Ta-curious hindi kan ilulubog, may ilulubog. Nagdungaw, nakapirila, nagdurungaw saro-saro. Laban nagdungaw, nakubhanan, biyo pating nanguros. Tano, anahiling ninda duman sa kabaong, si sadiri ninda. Tano, ananyaon sa kabaong, dakulang salamin. Tabot sabihon, kung gadan ang parokya, gadan ang kung ng tao ba kung aktibo, gadan ang parokya. Dayan nangyari sa indong parokya. Ta apisar na salitan sa indong parokya, tulo o apat sa nang barangay, buhay na buhay ang sa indong parokya. Aktibo ang sa indong parokya. Ingon niya sa nako nakahiling na may papakatapos kan misa, tangay matipon ang komunidad sa lamesa ning kagurangnan. Pero kan lamesa ning kagurangnan, lamesa na mapabusog man kan sa tuyang tulad. Salamat sa Diyos. An edifisyo, pinagsasabi tang haman dahil sa mga gapo, dahil sa mga semento. Material church. Alagad, sabi ko nga ni, day mahaman kung bakong buhay ang espiritual na simbahan na iyo kita. Lambang saro, may pinagkontriber. Lambang saro, may tinabang. Kaya tamang-tama ang tema kan sa tuyang Jubilee Celebration kan Cáceres. Gabos, kabali, gabos, may tatabang. Namumutang kong mga tugang padagos na nabubuhay ang parokya. Tasabi baga sa Salmo 123, kung bakuan kagurangnan nagpatindog kan templo, mayong kahulugan ang konstruksyon na iyan. Sabi na si Enot na Epistola San Pedro, kita ang mga buhay na simbahan, kita ang mga miyembro, kita ang tunay na simbahan. Kung kamo naging kooperado, salamat sa mahal na Diyos. Okasyon ni pagpasalamat ang pagirumdom ka ng anibersaryo. Nagsasalingoy kita si nagpapasalamat sa mahal na Diyos. Sa tabang ni Jesus na iyuan divine mercy, pinabulos niya sa tuya. Asin, tinulod kita, hinirok kita, tanganing si makwarta sa tuyang bulsa, butas ang taas ni kontriber, tanganing mahaman ang mga proyekto ka sa tuyang simbahan. Nagirunduman ko sa rumpadi, kato nagsermon ang sabi, ang parokya ta, bakong pobre, mayaman, kada kuning kwarta, alaga diyaon pa yan sa inyong bulsa. Pag na-challenge ka mo, iluluwas nindo yan as inikukontribuer. Totoo. Pag ang tao na motibar, nakahiling ng proyekto, luwas ka sa inyong kwarta, minatabang. Pagpuon ka sa inyong parokya, na-challenge ka mo, alaga day ka mo nagpabaya, nagkontribuer ka mo, naghanap ka mo ng mga pasos para sa inyong Simana Santang prosesyon, naghanap ka mo ng mga espersos, tanga ni makaharaman ang sa inyong proyekto, nagtarabangan ka mo, inihuli sa grasya ni mahal na Diyos sa inyong kaigusan, na accomplish ang gabos. Kaya congratulations sa inyong gabos. Upakanta ang labang saro. Alaga din natatapos ini, padagos kitang mahimo, mapadagos kan mga naginibuhanta,
padagos kan misyon, na padagos na maging aktibo, maging buhay ang satong parokya. May mga nangyayari kung minsan, nakukulgan buot sa kura, sa pastoral, sa lideres kan simbahan, minasimba sa ibang parokya, pero minabalik mang girari pag naulian. Naanggot, hulita, naanggutan kan padi, pero minabalik mang giraray. Kinagiramduman ko, igwa kong kwadyotor, kaito, na maray mga anggot kan mga nahori sa kasal. Pig-anggutan, sabi ko, Father, dahil mo na ang pag-anggutan ng kasal, pagkakasal. Taminsan sa naman yan ikakasal. Mautro yan kung mabalo asin magagumgiraray. Let them enjoy their special day. Dawa yan, huri. Pasensyahan mo. Giramdumon mong permini kung nahuri ang kinasal, ang kinakasal. Huri yan, ta nag-make up pa. Ang gadan, amay, ta naka-make up na. Bakong iyo, bira bagang gadan na nahuhuri. Amay, sabi yung kampading anaunan misa, nangunguto pa sa rasipadi, 12:30 yao na. Taano, dati nang naka-make up. Ang kinakasal, nahuhuri, ta nagme-make up pa. Duman sa Milaor, kan ang kura paro ko classmate ko, bago akong formator ako seminaryo, pero may akong naimbitaran ta si padi na aksidente. Makasal ka ito, akong pag-imbitaran. Igwang kinasal na huring 45 minutos. Anggot na kuta ako. Anggot ang kukuta kundi, sabi ko, hirak man kaini ko ang anggutan ko. Pagtambarang kay kinasal, tinarag, hindi ko so, marriage certificate, 35 anyos. So kinakasal. Hirak man niya ako kaini, atan haloy makadesisyon na maagom o magpaagom. Anggutan ko, hirak man. Sabi ko na sana sa homilia, salamat sa Diyos. Tas haloy na panahon, nakadesisyon mang giraray na mag-agom o magpaagom. Mala tayo nabot yung 35 anyos. Asin pagkatapos na nakadesisyon, nagduwa-duwa pag giraray, nagpahalat pang 45 minutos. At least na iluwas ko sa kakulugan kong buot, na di sinakulgan, dahil man ako nakakulog buot, napangisi ko pasinda. Namumutan ko ang mga tugang. Totoo man ang kasi kinakasal bagay kung mga hore. Kaya ang hinibok ko, nakakuha kong ideya sa ibang parokya. Ay, kung ngayon mapa-reserva, mahali, di madagos. Pagpa-reserva ng pizza, ma-deposito na kamo ng 500. Ang 500 na yan, kung mahuri ka mo, dahil nindo na ma-refund. Donasyon na iyan sa parokya. Kung maamay ka mo, ma-rebate iyan sa indo manggiraray. Ang 500. Nabawasan sa mga nahuri sa pagpakasal. Tamasabi, sayang kang 500 pesos, manggandang ikabakalta ning gamit sa harong. Kaya, nangutang ko mga tug, nasa pagdiskarte na sana makangkura. Nakaputo kay Father, paano mo yan naman tiner na igwan or snack pagkatapos? Ang nabuan niya ako, dakulang parokya. Alagad nagigibumiyang kun aginaldo sana, igwapong sponsor na religious organization na mapapamahaw. May salabat, may kape, may lugaw, may champurado, may goto, kung ano pa. Ay dikit sa naman ngayon, 2,000. Nor 2,000, 3,000, nakakaya man niya kang parokya. Kung araw talaga yan, dawa magurgasto, pero buhay ang parokya, kooperado ang parokya. So ibang taga-ibang lugar, dumana nga kumasimba sa Ratay,
ta may libreng pamahaw. Nasa diskarte naman sa niyang kang kura. Sabi ka itong kura, paro ko ka ito ka nagklase, istara ko sa sarong parokyang Perambulan sa Amerika. Ang parokyang karumasan ng tindahan, kung iyan yak, tawan mong atraksyon, dodolokon nga yang kan mga tao. Pinag-isip ko man agad iyo. Sa Amerika, baga kung winter, mayong heater ang sa imong simbahan, madulagan sa imong parishioner, maduman sa parokya, simbahan na may heater. Kung panahon ng summer, mainit, ang parokya mo may aircon, maduman niya sa simbahan na may aircon. Kaya tama man sa isipang kang kura, garong yung tindahan, ikaman niya ka, Father, pagkukumpetensya mo pa ang kataid mong parokya. But anyway, nasa diskarte yung kang kura, ang pagpahiro, pagpatulod sa mga tao, ang pagpahiro sa mga tao, ang imite, pag-apot kayo ni, pagtulod sa tao tanganing maging generous. Kung minsan mangalas kita, iyan niya si Terpulano, kuripot nga iyan. Pero ngunyan pulano sa simbahan, bukas sa simbahan, tanong nga ay nahiling kaya ang patrabaho sa parokya. Nahiling sa si padi na bukas na bukas. Na sabi kang kasaro kong classmate na padi, kung ang padi nga kukuyom ang kamot, day malaog ang kwarta. Tasarado ang kamot. Kung ang kamot kang padi bukas, malaog ang kwarta ta bukas ang palad. Iyo mananggad kung bukas ang padi. Sa mga tao, ang mga tao day maalangan magsuporta, maganduyo, magtabang, mamotivate niya ang mga tao na magsuporta. Mahal iman ang padi sa parokya, kada ako ni sobrang income. Bakong araw kan, iba na minahalin kada ako utang. Pero kung may mga proyekto, siyempre masabutan ta kung tayo minahalin kada ako nin utang. Namutan kong mga tugang padaguson ta ang sa tuyang pinunan as ibigpig sa buhay na kooperasyon sa parokya. 23 na taong pasana, alagad buhay na buhay ang parokya. Buhay na buhay. Siguro, ang ibang sekta mabubuhay man. Mga nagbaralyo sa ibang reliyon mabubuhay. Maing kami na magbalik. Huli nga ni sa nahiling na buhayan sa inyong parokya, aktibo kamo. Isagabos kayo ni, congratulations Giraray. Father Nelson, congratulations. Pastoral Council, congratulations. Matindog na kita sa pagrokyaw kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ke Jesucristo aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nag-aaram kandanay na pagkamot kan Diyos sa katawuhan. Magdulot kita sa iyasin magdulot kan sa tuyang mga pag-arang. Sabihon ta,
kagurangnan hinadyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kang simbahan, utubon ninda ang sa indang katungdan para sa kamuruwayan kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magrarom ang satong pagtubod, asin ang satong pagkamidbid sa presensya kan Diyos, sa mga dukha, mga biyadi, asin mga daing sukat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga hombines na nagtatalubo sa kinaban na pano ning kariribukan, daing malagalag sa mga daing saysay na gibo, kundi mamidbidan ang tunay na kahulugan asin katuyuhan kan buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang asin mga nagsasakit, mag-ako gikan sa Dios nin mamamuto na karahayan, nagrarangang presensya, asin nakakaumay na katuninungan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sa kudpaman, sa kapahingaloan, asin liwanag sa langit nun nakahadian kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun, Ama, orasan sa mo ang grasya na masabutan mi na ang samong nagsasari sa karahaya, sa imong karahayan. Kabuotan asing kakusugan ni buot kan samuyang kapwa. Tangaindanan niya mong gibuhon ang katungdan na magtabang sa indang kaipuhan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
magpamili ka mo mga tugang, tangaling ang sako asin sa ilong atang, magkalig mo ako ni Diyos amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ako ang sakripisyo nin pakipag-ulian asin pag-umaw, asin warasan na kaming nalinigan kan gawi kay ni magdulot nin pusog nakakapagayagaya sa imo, pusong nakapagayagaya sa imo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong manigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman, na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan simba kan kinaban. Asin, hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao, hinibo mo sa ladawan mo. Asin ipinasakop sa iya ang gabos ng angalasan kan mga bagay tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kang gabos mong linalang, asin sa atubang, kandarakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya sa kaibahan kan mga gabos na angeles, kami nag-umaw sa imo, nagkukurahaw asin magayagayang sa magayagayang selebrasyon. Maluhod po. Kagurangnan ikananggad banal, ang banal. Burabod ni gabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimili kami. Pabanaron mo, kanambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sa sa pasyon, nagkuha siya kan tinapay. Asin nagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyong mga disipulos ng sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, nagkwasyakan kalis, asing giraring pasalamat sa imo. Itinao sa iyong mga disipulos ng sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kayni. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan,
napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpapatawad kan mga kasalan. Gibuhan nindo ini sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrumdum kan sa iyong pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ay papinapagkalig mo na mga tubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinamang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Dinuluma kagurangnan sa imong simbahan sa bilog na kinaban, tanganing malubos-muso sa pagkamot, kay bakang sa mong Papa si Dion, asing kan sa mong obispo sa Exagro, asing kang gubos na klero. Siri man dinuluma sa imong paghera, ang sa mga tugang na nagturong sa paglaong, kan pagkabuhay liwat, asing ang gabos na magalan, dahil ako asin na sa liwanag ang sa imong lalawon, kaya rakikin gabos na rinibig kami, paning kay Ben Santa Maria Virgen ang Diyos, si San Jose na siyang esposo, kan mga pananapostol na siyang gabos sa Santos, na kahit ito pa na kumakagaya sa imo, maggaling ko may kera sa buhay na yung kasagwaran, mag-umaw kasi magpuraway sa imo siriman, huli sa aking mong sa Yeso Cristo. Diyos amang makakamhan, kasarok ang Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po. Natukduhan ka nakakaligtas, natugon, asin pinatuod, kan Diyos nun na kaugalian, nangas kitang magsabi. Magdalena
Aggawa kami sa gabos na maral, na may kami kagurangnan, warasan sa mga dawnyawan katuninungan, tangani kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos sa kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mong paglao, asin pagdatong kan sa mong paratubos, na si Heso Kristo. Heso Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawanat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinataw ko sa Indo. Hari pagilingan sa mong makasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin pagkaan ko na siya magpapatuninong, asin magkaburunyog, susod sa imong kabutan. Ika nabubuhay sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuhinungan ng kagurangnan, mapasaindo sa gudpaman. Asin sa imong espiritu. Magpatinraw kamok ng katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Uyang kordero kan Diyos, uy siya nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladang kita kabos tinapot sa pagnabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan.
Matindog po. Mamibi kita kaguranan. Kaming binago mo kan mga kakanon, kan banal na hawak, asin mahal na dugo. Namimibi sa imong pagkahera, tanganing ang sinisilibrar mi sa danay na kanudukan, makamtan mi sa tunay na pagtubos. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Amen. Maluhod po ang gabos para sa pagdusay sa Diyos noon na pagkaherak. Urog na mahehera ko na Jesus, ika ang lawog nin pagkaherak nin Ama. Sa pagkaherak, inapod mo kami. Ang pagiging maheherakon siring sa Ama, iyo ang misyon na pinaniwala mo sa mo. Sa lubos na pagsarig asin paglaom sa imong daing sukol na kadagatan nin pagkamuot. Ang bilog ming buhay sa imo idinudusay. Asin minapamugta kami sa pagsurog kan sa imong maheherakon na pangataman. Ang samong sadiri isinasaro mi sa imong lubos na pagdolot sa Ama. Kaiba kan Espiritu Santo, tanganing lubos kaming mabaago sa imong pagkaherak. Kahiraki kami huli sa mga ralaban nin mga nasyon, asin mga pagsindak sa pagpatakot sa lambang saro. Kahiraki kami huli sa lakop na kasaalan, tumang sa katotoohan asin mga makangirhat na kasaalan, tumang sa katanosan asin pagkamurog magturugang. Kahiraki kami huli sa mga paglanghad na ipinasapo mi sa Diyos nun mong pagkaherak, asin sa mga makauyam na pag-ulog-ulog sa mga maluya asin daing sukat. Kahiraki kami huli sa mga pag-abuso tumang sa dignidad nin tawo, sa mga kasaalan tumang sa buhay, pagkamuot asin pamilya. Tabangi kami o kagurangnan na maibanaag mi an sa imong pagkaherak sa samong kapalibutan. Bantayi kami bilang sa imong rogaring, tanganing sa mga panahonin kasakitan, dai kami mawaaran nin paglaom, kundi sa dakulang pagsarig, magpasakop kami sa imong banal na kabotan. Giboha kaming mga kasangkapan nin ranga sa mga kapwa na nawaaran nin paglaom asin pagtubod sa imong pagkaherak. Ang gabos na tawo makamidbid kan sa imong daing marurop na pagkaherak, magsarig sa imong pagkaherak, asin magpamuraway kan sa imong pagkaherak, sagkot paman. Jesus, hade nin pagkaherak, nagsasarig kami sa imo ang bilog ning pagkabuhay. Amen. Matukaw po.
Buot tapong tauwanin dakulang pasasalamat ang satuyang mga atang offers last June 21, 2026. Mary Ann Monreal, Friel Alde, Efren Cortez, Rodelita Moroda, Juliana Portezo, Romeo Manalo, Marites Sea, Salvacion Manacob, Tess de la Peña, Lau Ponce, Maria Diti Sadja, Virginia Librero, Evelyn Abalayan, Antonio Abalayan Jr., Salve Contreras, Leonida Javier, Augusto Peña Redondo, Salvacion Bronzal, Nena Dumalagan, Elizabeth Mendoza, Claire Burse, Leonardo Moroda, Roberto Valle, Andy Rodriguez, Leonila Reyeg, Victoria Asuncion, Rebecca Baguio, Nelson De Leon, Adelaida Lalong Isip, Flordeliza David, Josie Gavino, Rosalie Baliescas, Felicidad Lee, Emily Rodriguez, Roselet Agapay, Hener Alimanya, Gaspar Peliogo, Lori Cortez, Flora Celevante, Alden and Maria Teresa Bonot, Raquel Bas, Eliza Abundo, Nancy Arellano, Salve Bitbit, Maria Cortez, Salvador Tabinas, Marlene Sales, Marites Pana, Salvacion Panibe, Ronald Moroda, Lolita Onagles, Victoria Camu, Lordelita Salaw, and Marilu Malate. Salamat po sa ngayon na sa satuyang selebrasyon ngunyan. Salamat po sa mga nagtarabang ngunyan. Sinda Felicidad Lee, Maria Sadja, Rodhener Alimanya, Noel Celeste, Mr. and Mrs. Violeta Payade and family, Mr. and Mrs. Efren Cortez and family, Our Lady of Peña Francia Association, Catholic Women's League, Mother Butlers Guild, Apostleship of Divine Mercy, Collectors, Our Lady of Lourdes Association, ang mga katikista, ang mga Apostles of Prayers, ang lay ministers, ang Kabangahan, ang Paulbo Barangay Pastoral Council, ang Ratay GK Barangay Pastoral Council, ang Bilinsirangan Barangay Pastoral Council, ang Kabangahan Barangay Pastoral Council, ang Bilin Proper Barangay Pastoral Council, ang LGU, Paulbo, Siringman, and mga lectors, ang Lectors Organization. Asin sa kuyang pinapasalamatan man ang pamilya ni Mr. and Mrs. Leonardo Moroda para pa sa satuyang burak po ngunyan sa pagbaburakan sa tuyang simbahan. Salamat po sa inyo, Gabos. Siringmanan, sa kuyang pasalamat sa mga youth na iyong sa presentation ngunyan, saka sa mga preparasyon sa satuyang mga at the same time kan sa tuyang mga kakanin sa mga gabos sa mga hiniro dito sa parokya. Siringman an kay Aljon Maulyon sa bilang lay worship ministry sa pagpayro kan gabos sa mga membro kan sa iyang ministry an SOCOM an sa tuyang social communication. Siringman an sa kuyang pasalamat ki Mr. Ronald Molura, ang sa tuyang president, sa pag-asikaso kaning gabos. Para mo kan mayo ako, siya ang nag-asikaso, nagpreparar kaning gabos. Siringman, ang pasalamat sa tuyang celebrante mayor, si Monsignor Raul Pan. Mon, salamat po ng maray. Naramdaman ko kan estudyante ako kanina mo, siya on sa digdig ka sa Calabanga. Professor ko siya sa Christology. Mons. 2 semester. Habang Paris Priest sa Calabanga. Dangan narumduman ko, 2003, tulong aldaw pa lang ako katong bagong ordinary diakono. Kan, dahil ko narumduman kung dito o dyan sa si Biswa. Nagmisa ka to para sa foundation kani. Si Father Balang pinag-install bilang kura paroko. 2003, June 30. Bago na kong katong ordinal na diakono. Kaya in-ordinal ako June 27. Hubin pa ako kato.
Si Mons katuya o na si Mons sa Nabwa po ka Mons. Kalilipat lang nino sa Nabwa. 1 year si Mons sa Nabwa. Ako mga 27 anyos pa lang ako kadto. Moog mapang buhay ka to. Pwede pang magsigarilyo sa kamaginom. Sabi sa kukuyang kan doktor, anong ya father pagmati mo? Mayo ka ng sigarilyo. Mayo ka ng inom. Hindi ako, doktora, boring na. Salamat to, Mons. Ngunyan, pareho na kitang medyo nagre-recover ako. Puro na ba kita ilako ngunyan, Mons? Pero sa erak ni Mala Diyos, sa dakulang grasya ng kagurang na, nakaabot kita sa ika-23 na taon sa pagsilibrar. Pinakiramdom sa tuya ni Monsignor, an sa tuyang pinaghalian katong panahon. Asin, tinawang niya kita ng tip, kung strategy, kung paano magmanihar ng parokya. Kaya ang pagpakakan sa parokya, style sa na yan, tanganing magdakulan sa inyong kolekta. Anyway, so siring man kayan, salamat na po sa mga pledgers sa mga nagbe-pledge po. Bilang sa muyang pagpasalamat ng parokya, igwa po kamong token na itatao sa indo sa mga pledgers po. Igwa po kita ning kung ano lang po nindoan sa indong souvenir dyan sa atubangan kang simbahan. Siring man po, inimbitaran ko po kamo. Siring man ang pag-pledge po, bako lang sa limitado sa miyembro kan sa tuyang parokya. Pati po sa luwas kan sa tuyang parokya, kung gusto po ninyong mag-pledge sa Divine Mercy, igwa po ng application form dyan. Open po yan sa Gabos. Sa tuya pong ano man ay tinatabang nindo, sa pag-pledge nindo, sa tuyang ginigibuhon sa tuyang mga construction, asin ka sa tuyang mga development. Salamat sa mahal na Diyos. Giraray, salamat Mons sa imong presensya sa muya nganyan na ugma kami. Na yaon ka kan panahon na pinupunan pa lang ang parokya, iniisipan pa lang na inigibon parokya, yaon ka. Asin narumduman kan mga tao digdi, sa mga buhay pa, no? Sa mga buhay pa, kung paano kato pinag-isipan, nagibuan parokya. So iba din sa indo, baka dahil pa pinapangaki, ano? Pero sa dakulang instrumento sa stuya, si Monsignor Pan, kan sa pagsaro, sa pagpundar, kan sa tuyang parokya. Salamat po, Monsignor. Siring man, an sa tuyang pagpasalamat sa Divine Mercy. Takon mayo siya, mayo kitang parokya, asin mayo kita dahil niya to na matean sa iyang pagherak, asin ang Diyos no na pagkamuot sa sato. Salamat, palakpakan po niya to an sa tuyang patron. Salamat sa malo niya. Anaki sa puon inaalalayan. Pigtatauanin giya sa lambang lakdang. Tinutok doanin maglakaw. Magtindog asin maglao. Dangan sa paagi kan panahon. Ang dating aki nagdakula. Nagin makusog, matibay, asin andam na magserbi sa kapwa. Siring man kaiyan ang kapinuunan kan sa tuyang namumuta na parokya.
23 na taon na ang nakaagi. An istorya nin sarong komunidad na nagtalubo sa pagtubod, nagkusog sa pagkamuot, asin nagdanay sa herak kan Dios. Hali sa sarong simpleng pangiturog, asin komunidad na nagtitiripon sa pagpamigbig. Nagtios kita nin mga kamunduan, nagdara nin mga luha asin ngisi, lambang misa, lambang pagtubod, lambang ministeryo, lambang pagboluntaryo, asin lambang kalag na nagsimbag sa pangapodan kan Diyos. Naging parte kan pusog na pundasyon kan satuyang simbahan. Ngunyan sa pagselebrar kan ika-23 sa taon nin anibersaryo, taysa na kita nagtatanaw pabalik sa satuyang pusog na inagihan. Nagsasalingoy man kita sa liwanag na padagos na nagiging instrumento nin paglaom, pagkasararo, asin pagkaherak sa lambang pamilya, lambang aki, asin lambang kalag na inapod kan Diyos na mamuot asin magserbi. Padagos kitang mabuhay sa pagtubod, pagkamuot asin herak, tanganin ang masunod pang mga henerasyon, maging saksiman kan buhay na presensya kan Diyos. Mga tugang, ang Divine Mercy Council, sa sarong presentasyon nin pag-umaw asin pasasalamat sa Diyos, sa pagselebrar kan ika-23 sa taon, kan sa tuyang parokya, ang Diyos nun na pagkaherak. Savior God.
Matindog po. Pakatapos po kan misa, igwa po kita dyan ng kakanon. Nagpreparar po kita ng pamahawan para sa gamos po mga na nagsirimba. So, dahil po ka maghalita, dahil po ka muna, dahil magkakanta, masasayang yan. Magpartaba kayo ng mga idota sa mga ikos. Hapit na lang po ka mo, pakatapos ka misa, tayo dyan